Hoy día vamos a hacer un slime. Para esto necesitamos cola fría o colbón o cola blanca, como la llaman en algunos países. Detergente líquido, que el mío está en recipiente de Vanish, pero es detergente líquido Ariel. A mí solo me funciona con Ariel y Ace. Un bowl, una tacita o un plato, lo que tengan. Témpera, glitter, pintura acrílica, colorante, una pintura de uña para darle un color, es opcional. Y algo para mezclar, un palito, una cuchara. También si quieren decorarlo pueden usar brillantina, de esos brillitos, lo que quieran. Bueno, ya empecemos. Primero vamos a echar nuestra cola fría, la cantidad que ustedes quieran. Si quieren harto, le echan harto. Si quieren uno chico, le echan poco, no sé. Ustedes ven. Ustedes son los creadores de este slime. Bueno, cuando ya le echen la cantidad que ustedes quieren, van a taparlo. Y ahora vamos a echar el colorante o la cosa que tengan. Este ya viene con brillos. Y vamos a revolver. Y vamos a mezclar hasta que quede el color deseado por ustedes, el color que ustedes quieran. Bueno, yo quiero este color, así que así lo voy a dejar. Lo voy a mezclar muy bien por abajo, que siempre queda blanco. Bueno, si tienen su color deseado, ahora van a echar el detergente, aproximadamente como una capita. Y vamos a mezclar. Y vamos a empezar a mezclar. Y todo súper bien. Ya ven que se va formando así como una masa asquerosa. Y si la tocan y se pega mucho, le falta un poco de detergente. Se tienen que ir dando cuenta al tiro, porque después como que queda mal cuando le echan el detergente encima. Bueno, una vez que lo tengan todo bien mezclado, lo vamos a tomar para ver si está pegajoso o le falta algo. Le falta el pintabuña. Perdón por los comentarios de ahí que están hablando. Bueno, como ya vi, se queda pegado, así que le voy a echar un poco más de detergente. Bueno, les tiene que quedar una masa como esta, aunque yo no la puedo agarrar bien porque estoy con una mano. Bueno, espero que me puedan ver. Y esto tiene que quedar algo así. Como pueden ver, tiene que ir así, amasando y amasando. Y disculpen por si no se ve tanto. Pero cuando vayan amasando, la consistencia de la masa cambia. Yo no voy a cortar el video, voy a estar amasando todo el rato hasta que quede una consistencia que yo quiera. O si lo quieren así, lo tienen que amasar y empiezan a jugar. Listo. Espero que les haya gustado.